Ada amalan napagguruakka anre gurutta, kalau kita dalam keadaan kesulitan ekonomi, kalau kita dalam keadaan kesulitan untuk membayar utang, maka diamalkan ini doanya supaya dimudahkan utangta. Bahkan menurut sahabat berkata, nigi-nigi baca iye doae, sitanre bulue inrenna, setinggi gunung dia punya utang, maka insya Allah, Allah akan mudahkan lunas utangnya. Makanya ada doanya supaya dimudahkan lunas utangta. Eloki dipaguru? Makkeda anre gurutta narekko essona Juma, nanabacani katobbai kedua diaseng pakatobbai, makkedani tu diaseng, "Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawata innahu huwas samiul alim." Setelah nabacani tu diaseng, tudanni pakatobbai, setelah tudanni diaseng, idi diawa dibacani. Ah, ini doanya. Nah, karena ibu-ibu tidak pergi salat Jumat, maka ajarkan suaminya, bapaknya, ye mubaca nakko essona Juma. Makanya sebelum menre pakatobbai, tama'no, aja na muiso sitoledu disaiheng. Supaya mubaca, supaya dimudahkan segala urusanmu. Aga doanya? Accueki. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Ha, ulangi. Allahumma kfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Kata Umar, setinggi gunung kau punya utang, insya Allah engkau akan dimudahkan oleh Allah lunas utangmu. Amalkan itu setiap hari Jumat. Ustaz, saya kemampuanku pura pite massempajang, dena marigaga, yang penting bacai. Ustaz, kemampuanku hanya waktu sudah salat subuh, iyanaro amalkan, yang penting istiqamah. Allahumma kfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka.